Don atum lapulo, Rangsina Sarpo karchu mate pini dak la Dongka Sarpo Shiv Mondir adim along malo, mondir along malo, lasi pu iphu pen le arju pon thunang Rangsina Sarpo karchu mane kopilo mate non ili Karbi ajat atum abang hedi lahai traditional mane hedi aron atang sitame chetene-etlo, lasi non ladak kevang nangji kopi pusi pu ni ilitum kardom nangji, arnam lahai hui hedi, lasi pu iphu pen le arju pon thunang Rangsina Sarpo karchu mane kopilo. Jo lapu phu pen. Kardom don atum, puthot vanglo nanglitum aphan pini kaprek a-video along. Don atum lake pini nanglitum aphan apor mate Bhagwan Pahar pu dak hedi Dongka Shiv mane hedi kardom ponji lake Rangsina Sarpo karchuji. Mane along nanglitum aphan paklang ponpo lapen dak itum dak iphu mate alam sitame arju pon thunang kopi pi si mane so Rangsina karchu along mane kaningje ponji ma lapen pipi ma non pini angbong latum pini pen lang pon thunang. Dak keklem kedam dak arnam di itum non kecheng ponpo lasi arnam lasi non ha arnam kardom ponpo lasi nangtum aphan paklang ponpo. Lapen don atum nangtum aphan kethan ni alamthe abang lapulo, ili Karbi do-an sitame ladak lahai ili Karbi jutang hedi adhorom mate lason along ke ili Karbi an ke do-an ke chetong dunsi kenangsot athema ili Karbi jutang dhorom hedi karkli chubat pensi keklem kedam mati di, lasi don atum non nanglitum aphan paklang ponpo dak jo arleng kompik an. Bonsitame pini ason son arni ke ili Karbi do-an ke chetong dunsi keme. Bonsitame non anta ya anta leng kevang abang theklongle lang jo. Arleng sitame nelitum Karbi atum pu sitame hedi aphi piklang lasi cheja pon nangji don atum. Lasi laso video a-through pen nanglitum aphan nangkethan ponji ke lahelo don atum. Karbi do-an sitame ili dak pe lapen Karbi adhorom jat medi dak nelitum nangdun nangji lapen ali racham sitame pi nangji lapen kedo-an sitame hedi ili ning angsam pen sitame dak vang pen chetong dun nangji lapen phu atum pen sitame kam abang cherap dun nangji pusi neli ahin pen abang nanglitum aphan laso video ajoine mane kapachini pon athe ke lapu nang don atum. Lasi lang bomoi laso video lo pini dak keklem kedamji, Rangsina koson aphu? Oh, Rangsina Sarpo karchu amei mate laso. Lasi dak phu atum pen chingki pon thunang lapen nangpaklang pon thupo, lasi laso video lang pon lo, Rangsina Sarpo karchu mate pini dak la Dongka Sarpo Shiv Mondir adim along malo, mondir along malo, lasi pu iphu pen le arju pon thunang Rangsina Sarpo karchu mane lahai traditional mane hedi aron atang sitame chetene-etlo, lasi non ladak kevang nangji kopi pusi pu ni ilitum kardom nangji, arnam lahai hui hedi, lasi pu iphu pen le arju pon thunang Rangsina Sarpo karchu mane kopilo. Jo lapu phu pen arju pon thunang. To tangte kardom. Neli ahin pen pini lam kethan ponji lake ahok lo, lake Ru Rangsina Sarpo lapen Rangsina Sarpi laso arnam aphan alangli ahem arnam ahem binong ke ha Arsong Paklo si dolo. Alangli ahem iphu, Rangsina Kurusar ahem ke hadak Paklo si ahem non ta do. Si ningkan isi pen ephoi ephoi nelitum dambom. Lasi haladak akumlin si ladak van si ladak phu Dongka Sarpo Bhagwan Pahar along pini ladak adung si la nephu Kro President alangli si ladak kebi ponji, ladak ta itum laso Rangsina aphan pathi pon nang, ladak ardom pon nang, ladak ahem ari bi pon nang pusi nephu nam inphat pen pulo si jo laso iphu abang ke. Laso akumlin kebi ponlo, lasi pini ke ladak aningkanvang tame ladak Rangsina aphan karchu pon ke tarik 28 arni si pathik pon delo. Pathik pon. Oh, lasi pini tarik 28 lo, ladak kachingrum arleng avedet sitame nephu Kurusar pen neta Kurusar lo. Latum netum banghini vel sitame ladak pholmur isi la Iru Rangsina aphan netum mahaprasad pen netum puja pilo. Dei, lasi neli alam kethan abang ke neliphan, neli ke Rongpi sangho lo. Kalang. Rongpi sangho neli kedo ke Jengkha, neli men ke Karongpi pulo. Lasi pini neli laso alam nangkethan pon ke, Iru Rangsina alam abang kecheng pen kejut alam ilitum pajirmi pon asap suve sitame chethan pon nang. Hako ahut pirthe kecheng mate pirthe kangdo ahut laso atemo abang ke pirthe adang along abang ke Karbi akhei ke Karbi mate monit pusi ilitum chipuchot. Lun thekthe, temo thekthe, porom thekthe, puthi thekthe, hacha kana lun thekthe, adam asar alun thekthe, bong-oi alun thekthe, so-arlo atum ta bong-oi alun ta avelo, jat alun ta thekthe angse lo hako ahut. Lasi ningri ninglak dokoklo, lasi arnisi pirthe kangdo ahut ha Kiling Behempi hacha kekan ahut si, hacha kekan ahut, laso ahut si, dak rong asar, rup asar, mekar, methur, rat, det, laso ajo ladak Behempi along chingrum thai si, ladak chingvailo. Kenangji ason an, la hacha kekan along kenangji ahormu an ke bang ahronjam risi ington ruilo, ahemphu atum ta. Amatsi laso pangcheng nang pulo, charju nang pulo, komat ma porom puthi kethek, hacha kekan alun aporom puthi mane lukhi keplang kangthum thek, halaso charjulo, anuttin ta thek abang avedetlo, ri abang avedetlo. Lasi anuttin aphan ta arju ta thekthe poise lo, anke la Iru Rangsina Sarpo ke bang hangsong pen nanghirlo, monit arup si chodhuri detlo. Oh, monit arup chodhuri detlo, ape ari ta akera kangsi lo, ari kong vedvot idun si, hason Hongpharla arai along dodun koklo. Hadak dodun koksi, Chepasa-ur memelo, bang ingthok rilo, bang ingchek rilo, bang sorsa rilo. Nang ke sa-ur ong, ladak nang duduri, hopu atok le dudam, ho atok le dudam pusi la Iru Rangsina aphan ke toi varet. Toi varet. Oh, toidetlo. Amatsi labang ta ha tok niam joilo, anke ladak ansi charju thailo. Chok ta laso alun, hachak kekan alun, lukhi keplang porom puthi kethek bang. Thek bang ave. Oh, thek bang avedetsi, anke komat ma kethekji, to arju sinang. Pu amatsi arju arjulo. Arjulo. Hala mo asarbura thei mune hala dak arju om thada pulo. Halaso asarbura along arju damlo. Aphrang kechengsi karju dam abang ke thekthe, pu marli atum. Neke thekthe, neke an kelangno, keter sipi, kelangno sipi, neke nephan nangkelang ta sa-ur memele pusi ne lahui alam alun aporom puthi lake thekpo. Thekpo. Lasonlo heja. Lason je thanlo amatsi aiphu thek abang avedetlo, komatsi kethekpo ante lo ho. Pu arju varetlo. To le puang te. Nangtum jongsi la non kachetong, rong asar, rup asar, achom asar, aphang asar, mekar, methur, klengdun, klengsarpo, nangtum ongsi jok ta thekthe pulo tangte, to, ne nangthanpo. To vannon, hanbor, anbor vannon, kove banta vannon, pirthe nem rokom vannon, nephan nangpinot, ne nanglun pipo pusi la Iru Rangsina Sarpo along kedengdun lake Chidu pen Longbi. Lahelo de. Kedengdun, oh. Kedengdun laso alun atemu kedengdun laso ajo ke. Amatsi la pirthe aporom puthi anta la Iru Rangsina si bang lun pikanglo, hachak kekan alun, kopine pine kapajirmi nangji, an laso alun ajirmi anke lasi lun pikang thailo. Halaso ajo kedengdun ke Chidu pen Longbi. Oh. Sing Mirjeng, Long Mirjeng. Oh, latum si alun dengdunlo. Anpar ke so-arlo atum aphan ta so-arlo aphan thankanglo. Mo pirthe kangtang sita so-arlo atum alun ke lahelo de. Pusi isi punangkoklo bang, chinilo. Hala kacharhi alun he. Oh, halaso alun bang thankanglo so-arlo aphan ke, sopinso atum aphan ke, Rangsina alun pen danglok, lake Adam asar alun, lapen pangri pangdon alun, lapen ke ako yuphan arnan kehang alun, sop angton bong-oi alun, lun pang-e punon hajar jar alun tame la Iru Rangsina si thankangsi, Chidu pen Longbi atum si bang lun thek, kedengdunlo, laso alun abang ke alangli si dengdun pamir si non puta. Lasi non ta, non pirthe kangtang ta ilitum porom puthi vir-etji pusi, lun temo kethek atum, porom puthi kethek atum ke bang biya ahut lun sepo nanghang ta, Iru Rangsina aphan beng chidit pon nangji pu lahelo. Kalang. Lun kebarpo pulo tangte, Rangsina Sarpo, Rangsina Sarpi lo, lapen Chidu pen Longbi lo, Sing Mirjeng, Long Mirjeng atum aphan beng pen sitame, ok pen sitame, hor alang arak piponsi, ladak hukum charjuponsi, jakong jehangponsi, kuru, mane hadak lun sepo bar nangji. Oh, kalang. Ha ladak bardunlo pulo tangte nang jopang, thangle nang lun sita nang sita hino nelo, nang sita robre lo, bang komane lun nangpahino, asi nang-evung komane lason padun udak, sita bang nangklem sita lake Rangsina sinar chak. Oh, chak itu. Lasi, kalang. Adam asar along kedun, pusitame laso abeng abang ke chidit pon nangkok, lasi Rangsina aphan ke itum khei akurusar. Kalang. Le, ha pirthe kecheng ahut bang temo timi porom puthi nangkethan abang lo, lasi non an apor tame laso amei mate laso program, laso arnam aphan ke netum chiri thekthe, ne ke nengduet tame ne hem amondir along chardom voi. Oh. Kaita ne lason, kalang, akumlin bisi ne akhot bahai si chardom voilo, lapen isi alam lo, neli methang mata lun sepo lo. Adam asar alun, porom puthi alun ta ne ta dunverlo. Non tarik 2 ta ne dun nangji, lapen tarik 5 ta do. Arnisi tarik 20 ta do. Damtang tarik 20 abang ke, sitame neli ahin pen ta lasonsi, Rangsina aphansi beng chidit ponsi kuru bardundun amat. Ingkha abang ave, lapen isi nangkevung ave, lapen nephan isi nangkeperok ave, lapen nephan nangkepesung inut ta chetheklongle lang. Non kedamtang Rangsina hijime pen ne kardom chipilo. Oh, de, lapu-an cholo. Choro lo pu iphu aphan mate dak Rangsina Sarpo kardom pu iphu lo. Lasi la-ansi pachini ponlo pu nephu abang ke. Lasi pu dak nephu aphan arju ponthu nang dak Shiv Mondir mate dak Rangsina Sarpo Shiv Mondir along nephu aphan. Lasi asapso pachini ponthu nang. Pini dak ongpik mane monit do alamthe. Kopi apot ma pu iphu pen arju ponthu nang. Lapen non nangtum thek pon nangpo jo. Dak ili Karbi atum ke kevangji adim lo. Dak Shiv Mondir mate Dongka Sarpo lo. Lasi nangtum thek pon nangpo monit jo bang ansi kedo mana. Jo. Thek pon longle inut ta mane kevang bang avedet lasi kopi athe ma dak ilitum kachinine ajoine lo. Lasi laso alam aphuthak nephu pen arju ponthu nang. Ladak kevang nangji alam aphuthak. Lapu lo nephu dak kardom pon, nephu dak Dongka Sarpo Shiv Mondir along nephu lo lapen pu than pachini ponpo. Pini nelitum ladak Dongka Sarpo along Rangsina Sarpo akumlin mate amondir kebi pon kardom chethan pon alangli kardom pilun sepo. Lasi ilitum Karbi akhei alun temo ave alam ta alangli thanlo. Lasi nelitum ladak Dongka Sarpo Karbi akhei ajutang jubat ingtan nangji reng nangji pusi nelitum la Hastro Likhok Hontha Committee ta sengdet aphi nelitum dak program kedeng pon lahelo. 31 January pulo tangte ladak ke ningkan isek pen hacha kekan ameipi. February tarik 28 pulo tangte Rangsina karcho ameipi. Lapen ladak ason ason okol ladak Karbi det a-cultural ajutang adhorom chotali. Dak Shiv Mondir along ke ahin ahin pen Bihari, Bongali, Nepali atum ke vang ta do. Lasi ladak ningkan isek pen Janmashtami, Jokhi Niphli bi, lapen ke ako vangthupo Shivaratri Utsav ta bi nithom nithom. Kejut arni abang ke nelitum ladak kardom kardi kevang atum pen longri longpat arnam ahirjume longji aphan nelitum jai kota klem piponbom. Lapen ke achiklo jontin Purnima ahomoi ladak longri longpat arnam pharo ahirjume arnam kepame ajoine nelitum protek a-Purnima ta ladak jai kota klemponbom. Lapen nelitum ladak Bharat adang Hindu pu adhorom atum aron ateng kardom kardi ateng pen kopine Lokhi puja punon, Durga puja punon, Saraswati puja punon, Biswakarma puja punon, Ganesh Chaturdashi punon, lahai ta nelitum klemponbom. Lasi nelitum ladak Dongka Sarpo ke okol Karbi a-culture klem nangpu aphan kali, nelitum la hastro likho khonthai kesen pon ke nelitum la non jutang jubat porong puthi Karbi ajutang virdetpo, laso kangthur ponji aphansi nelitum labangso committee keseng. Lasi neli lamthe pen lapen helo, nelitum a-committee keseng pon abang ke mai ahemphu chepahemphu pon ke neli helo, lapen ya secretary ke non alangli computer mate WhatsApp mobile neli pen kapathai abang palo dalam sintera. Kalang. Choro lo, pu iphu. Pu alangliphan ta asapso sitame karjuponpo, dak nangchetongdun pini dak Dongka Sarpo, Rangsina Sarpo karchu amei along nangchetongdunlo, pu alangli amen chethanpo lapen konat pen tong abang ni lapen dak pipi ma keklem dam, lapen arleng chetheklong-e pini dak song bong along, lasi asapso sita than pachiniponpo pu kehai. To, hello pini ladak nelitum pu Dongka Sarpo mondir along nelitum nangchetongdun alamthe ke pu henlo. Pu Dongka Sarpo si nanghanglo, lima pu Rangsina Sarpo aphan palon ponji pusi alang birta nangpilo. Si puthot neli abang ke un-an pen nangchobor-idun si dak nangchetongdunlo. Tame neli nangchetongdun, neli abang ke neli sangho ke, neli ke, neli kur ke Rongpi sangho. Ta neli kedo ke Borpathar lo, Moiklangso lo. Si, thema laso neli kaningje kangtungji pu abang ke lapu henlo, ili Karbi atum, Karbi kurpho ili Hindu, Honghari pu atum abang ke porom kebiri det det alam abang kamathapon abang ke non ason jo chetongdedet. Arnam adhormo klem nang, porom chingthum nang, lam keme chethan nang pute chetongdundedet. Tongdundedet, ti non ta chetheklongle jo. Asonsi, monit inut chetheklongle asonsi mandetlo, monit kebir-et asonsi chethek thulonglo. Ili Karbi an ke-ongle pi apotsi Karbi ke avedet ma. Thema lake ilitum Karbi lun lam atiri akurusar aphansi archuponji pusi bang Dongka Phu Sarpo ta bang adin atarik pini karchuponlo. Tame pi apotsi monit kavedundet ma pu laso abang neli asapso nening ke-oi ta dochetlo. Kalang. Ili Karbi hiyan aphan puvoiphit setame ason kaprek mane ning ke-oi kali. Tame Phu Rangsina Sarpo aphan karchu pule ili lun lam atiri, ila helo itum aphan pirthe athak lun tumu kosonsi kang ave arnam lo, iphu lo, aphan karchu pule pi apotsi ili monit Honghari atum pu ilitum arnam aphan kachordom arat aso atum chetongdedet. Laso abangsi neli ning thek-o-elo. Tame rat aphan kachiningri ke lapuson helo. Nangchetongdun nangji. Nangchetongdun asonte ning karong parpo, tame nangchetongdun nangdet. Laso apotsi neli ahin pen bang asapso methang khei isi pu aphan sitame neli asapso ahondi kelonglo, ahondi pon ke bang ke lahen. Neli ahin pen bang ke lamthe ta la thanpon puthek kedetlo, tame non kevangji, ephrang kevangji aphan abang ke madu monit a-Karbi tame Hindu Honghari ke pi pi Hindu pu atum sitame lapuson athak amei along ke chetongdun. Chetongdun pensi kemeji, kalang. Kemeji, chetongdun. Lasi neli ahin pen ke lahenlo lamthe. Tangkorilo, adu avera pen chordom. Choro lo, lasi non pu nephu atum lapen dak chetongdun amei along tongdun an atum sitame than pachinipon nanglitum aphan. Ahok lo, kaningjepon lake, dak nelitum pini angbong mane an dotlang jo non Karbi atum sitame an, Karbi ili jutang jubat sitame aron atang along mane chetongdun nangji abang kenangsot. Lasi pini dak amei along nelitum chephapon lasi jo. Chethekmon long bang kompik lasi jo. Thekmon longle, mane non bangphli bangpho baksi do dak non nelitum chetongponlo. Lasi pu nephu pen sitame dak nephan nangphaponlo, lasi neli bang ta dak nangchetongdunlo, asapso sitame nanglitum aphan laso video ajoine pen than pachiniponji aphansi laso video bang kabondaiponlo, lasi nanglitum aphan nangthanponpo laso video ajoine alongsi, lasi laso video nanglitum langpon-iknoi, lapen share-iknoi, mane pali-iknoi, kadokave ili Karbi dhorom mate ajutang jubat do-an sitame Karbi atum an do-an sitame laso video bang share-iknoi, ansose mo kevangji aningkan along lason ansose kemeji aphan mate chetongdunji aphansi neli ahin pen ning aklong pen chiningriklo, laso video bang share-iknoi, lapen pachini-iknoi, ladak Dongka Sarpo pini moning moning ta dobomji. Lasi moning moning ta dobomji, lasi laso arni, laso arni aphuthak la mo kevangji arni ta doponpo, lasi laso video bang nangtum la-ansi nangthan pachinilo, lasi aphi a-video bang nangtum thekpon longpo laso video ajoine, lasi langponlo mo non ko keklem dam langpon thubom mang mo aphi bang ke, lasi non ko bang ke dak karkli pine dak kardom pusitame ketang asonlo, lasi non dak pen van hui bang dak pen kirim ponpo, lasi asapso sitame nangpaklangponpo dak. Ibu siang denglo non bang. Pulo jo, Rangsina Sarpo akumlin lo dei. Kalang. Horon datang kethek ni aphan pusi nangphan pini mahaprasad santi bhog santi puja nangpi pen pini nangphan nangpi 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 nangvan nangpi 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 pini nangrum pon nangpi pusi pini hukum nangpi nangpi pini nangpi ri nangpi ri aso pini tumta kirim kipi pen aso pini tumta mahaprasad ahin pen nangpi kirim tang ahin pen tumta kita pen tumta kirim kipi aphan pini hukum nangpi aso pini nangpi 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 aso pini kirim kipi pen mo ini dona padona ini tumta kirim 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 aso pini nangphan pini nangphan korom nangphan pini nangphan pini nangphan pini nangphan pini pini dak pini dak pasar pini dak pini ajakong pangtang orang pangtang nang pini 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 dak pini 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 nang pini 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 dak pini pini nang tumar kagi pini pini nang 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 pini pini lapen pini mojeng long mojeng nang pini lam hemphu dun hemphu lam kedeng dun kedeng dun korom kedeng dun puthi kedeng dun abang pini arni nangphan nangchardom kanglo de pu Arnam ho. Hari. Nangtum, non abang neta asapso sitame, pu Rangsina Sarpo, kengri mane asapso chordom na, lasi nanglitum laso video langpon iktha, lasi non. Nani pura sina Sarpo, Rangsina Sarpo, lapen Buddho, Dongka Sarpo, Sibo Songkar de, Arun Kangkira Dumolong. Pini Eru Rangsina Sarpo, akum din kipipon. Ladak, hem kangkir, alangphan kipipon, achor isi aru isi aphan kipipon. Lasi pini arni, keklempon ateng, pulotangte aningkanvang Arnam aphan, Rangsina aphan karjupon ke, pirthe rat ongdung pen, bang 200, bang 300 arat chetong. Lasi aphrang phrang karjupon ke ladak arong duktik. Sitame pini arni abangke kachetong, monit komsom. Koiphir sitame pini nangphan nangcheman, pini narikoi ipum ya sitame pini netum ning kangsam pen ladak ahirjume kelongponji kosonma, lasi ne nangkaronpon nangkaponlo. Lasi pini nangthengno, ne Eru Rangsina, Rangsina Sarpo, Rangsina Sarpi nangthengno, ne narikoi karjuji, lake achor aru kelangji. Lasi jakong nangkidun, terang nangkidun pen, an kote netum karju kurko aphan ta lam nangkethengji, lun nangkethengji, korom puthi nangkethengji, nangrapdunji, kitudunji, jakong terang nangkidunji, an kote Karbi akhai chan ingchan jai dunji, ove chali kithurdunji, lun temo kethekdunji, korom puthi kethekdunji, an kote ove chali kithur pen netum kapran kangkun mun kangkun pen, choklem, chodam, kedo, kethak, kiti, ketheng, kerong, keran. Pen, sipong rumar krakdak, hajong achi krakdak, unji dangte pini netum ladak kadokave Arnam pharo ahirjume pensi ne men mun nangcheramlo. Lasi nangtum ajakong nangkidun ra pini ne narikoi karju ke, pini nangtum athengno. To, nangtum dengpon pamira, jaidak jaisen nangji te, Arnam te. Pini arni ladak. Arni yo dengpon. Ta, Tuhan ni sini risu, lagi yura kai pa kutu, dia lo, kita di atas, di sini, di sini, di sini, di sini, di sini, di sini, lagi pini hadak hari, kena kota dua lang. So, kali Arnam pharo ajakong nangkidun ato, ne la jaidak jaisen la, Mipik. Chor mipik liu. Sibar kuis kau saya. Arleng ada kau sudah kan. Kalang lo. Kono tum jono na abangke dak Phu Rangsina Sarpo mate, dak Dongka Sarpo along, pini amei along lasi asapso sitame di. Kitune dang bipon abang kisiri si chopon po pulo lasi kisiri si tun nang lo. Menet en lo. Kono ma pu kitune abang lo de hapu ipu ta. Amen dikhan de tate. Arong anane. Tenang so di. Paduk pilo, padap pen kitun dok la non jo kemen suan non tum ekdom jo. Kemen suan lasi kecho angdeng nang langdun bom lasi video abang ya. Lasi non ko abang la-an lo, lapen lang bom video. Kami tinggi yo, kitun bari than lo. Lasi don atum, aningkanvang sitame, lason arni mate lason tarik mate di so February 28 mane, 28 arni si laso Rangsina Sarpo karchu arni mane padoponlo, aningkanvang sitame lasi nanglitum ta vang-iknoi, dak ke labangke West Karbi Anglong, Dongka Shiv Mondir, Dongka Sarpo pupu hedi, nanglitum ta vang-iknoi, lapen ke nanglitum dak Arnam along sitame ahirjume si hangpon longpo, lasi dak anuttin sitame vang-iknoi, pini abangke, mane kom pingan monit, mane chetongdun abang hedi, lasi nanglitum sitame dak vangra alir acham nangpinoi, lapen Arnam ahirjume sitame nanglitum dak longponpo, lasi vang-iknoi, neli ahin pen lasi nanglitum aphan choningri-iklo, neli abang ta dak iphu abang pon yo pu abang yo de, iphu abang siri ponlo. Lasi phu abang ta nangphalo, dak vang-iknoi pusi, ne abang ta dak nangchetongdunlo lasi, alir acham pidunpo, asapso sitame dak nangtum aphan, dak keklem kedam along, arnam along, kosonson si nangtum aphan nangthan pachinilo lasi don atum langpon don atum jo. Kisiri kehorlo, non abang ke kisiri si choponpo pulo, ta arnam atum tang-et dar-et pen non asapso kisiri sitame choponpo pulo, lasi phu atum pen sitame dak ini rapsarlo jo, lasi kompigan don atum, dak nangchetongdun abang pini abang ke, lasi mo next aningkan kevangji aningkan along ke nangtum vang-iknoi ladak, lapuson arni, lapen an atarik angbong si dak chengchenglo, February, mate son 28 arni kejut arni si dak chengponlo, pining abang ta, lasi mo kevangji aningkan sitame nanglitum ta chetongdun-iknon, jo, don atum lalo, lasi non ko abang ke kisiri choponpo pulo jo, lasi langpon ma video abang, non choponpo pulo, lasi asapso arnam along ahirjume thangponlo, choche aphrang. A few moments later. Don atum, non abang ke hem nanglelo lasi pading-ilo, pini a-video abang ke la-an si kangtonlo, lasi mo kaprek a-video le langpon thunang, pini a-video abang ke la-an si kangtonlo. Si kadokave aphan ta kurvangthu lapen kardom. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow.